¿Sabías que roncar en exceso duplica el riesgo de tener un ictus? No es broma. El ronquido, especialmente cuando va de la mano de la apnea, provoca una disminución de oxígeno en la sangre. Este déficit de oxígeno causa un estrés continuo en el sistema cardiovascular y eleva la posibilidad de formación de coágulos y daños en los vasos cerebrales. A largo plazo, aumenta significativamente el riesgo de un accidente cerebrovascular, de un ictus. Tratar la apnea a tiempo protege tu cerebro y tu independencia futura. ¿Preocupado por tus ronquidos? Síguenos, guarda este reel y compártelo para concienciar. El mejor momento para prevenir un ictus es ahora mismo.